Dèní tá lúnshìlv́m Gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màtí lèga 16 tut 13 ciq kèní 19 ciq høq tāshàì nø Teoplasè nvgùn lúshìlv́m wàí. Yesu nø Kaseria Filipi kùrwàng svng tuq ráì dvgvp ang koqcv́nrì svng vsvng angcè pè ngà nø kagǿ ngà we dang vsvngrì kadø wàe wa rø nòe. Angmaqí tiqmaq wani tìløp Yohan íe wae. Vrá tiqmaq wani Eliya íe gø wae. Dvgá tiqmaq wani Yeremia íe. Mø̀íni kàdvtutshúrì kèní tiq gǿ íe gø wae a lòe. Angí angmaq svng íni namaqí ngà kagǿ íe wa dèdvmshàe a lòe. Simon Pitaí vtà ngò nø nà nø cúnshì pè Gvray angcè Kristu èíe a lòe. Yesuí vtà ngò nø ang svng Yona angcè Simone, nàí nø ìshøt èlú nòe. Pàwálv́m wani yalòng nø vsvngí nà svng dètan we mø̀í muqlàng taqlap vl pè ngà vpèí dètan we íe. Ngàí rá nà svng vlvtnøng nà nø Pita èíe. Ngà shvngø̀mré nø lóngdø̀ng yachv̀ng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Zùpvng dang ang jórnònggùn ní shvngø̀mré svng mvdv́ngke lú ngò. Ngàí muqlàng móngdàn ò shv̀msò poq nø nà svng dvrelv́m íe. Rvgaq tø̀m taq nàí èdù ngò we kapà ínìgø muqlàng taqlap mø gø vdóngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀mø nàí shèlà ngò we kapà ínìgø muqlàng taqlap mø gø shvláshaq ív̄me a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzvlòng laq tuq daq.